Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Októbor 2025, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu aññí Abu Azzam Arkani duniya bérot asé dé tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoi ekkán bicí zoruri hóbor. Arkanor nosóli Rohingyalla bóliyaré foóila hóbor óiye dé Rohángor Rohingya koumi hóbor. Yían óiye dé aijja 23 taríkor din Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar tarikor mazé foóila bar Rohingyaye bút diyaré uggúa oganaizécon boinné, zibá 2025or mazé goto der mac age. E oganaizécon íbaré aijja tarár zimmadarire gosí loiyé ar gosái diyé takriban 1 miliyonor uore muhajirin Rohingya kemot asé dé Rohingya bái boin ókkole fottí tobkattú aiyaré. Héçe bútore ziín fañszon Rohingyar yong star ókkol ziíne oganaizécon tonzim híbaré Arkanor azadilla Rohingya koumor hókolla estemal goríbou ar nizeyó Arkanor azadilla Rohingya koumor hókolla estemal óibou dé híanoré házer nazer rakíyaré Allar loi cáhed gobá goríyaré yíanor uore són gorí gosí loiyé zimmadarire. Héçe bútore fañszon muhajirin Rohingya kemottú uiththé dé híin baade aró bar kúla asé dé héttu yó Rohingyar zimmadar Rohingyalla ham goróiya duizone són gorí gosí loiyé. Yár uottú aró takriban EC komiti 44 zon hítara yó són gorí gosí loiyé. Yár fore oganaizécon tonzim híbar nam óiye dé United Council of Rohang, URC. Ar tonzim oganaizécon ibáye Arkanor azadilla, Arkanot Rohingya ókkol nizor hók loi wafes zai faribólla zetodilla intarnecenal lebelor ham asé ar samaji lebelor ham asé. Yár fore dec duniyar mazé Rohingya ókkol dukkót asé, ítarar hóbor luwa óiti fottí tobkar hamoré gorí zaibou dé héndilla takriban 16 wá foijjonto ministiri asé. Héçe fura duniyaittú óti ar hás gorí muhajirin Rohingya kemottú fottí tobkar Rohingya bái boin ókkol, zimmadar ókkol, buzóiya, zanoiya, taalim yafta, iín beggúlun goliyaré aijja oganaizécon ibá, alhamdulillah, Rohingya koumor tarikor mazé endilla uggúa pawarful tonzim oganaizécon boinné, zibár Rohingyattú homi accíl politikel wing, Rohingyattú fottí paáthor mazé kessú no kessú pawar, kessú no kessú manúic ham goróiya asé, mogor zibá politikel wing duniyar loiyaré lobi gorá, intarnecenal lebelor mazé siyasi paáth asé, ibá komzur dé híanolla hár zagar mazé Rohingya ókkol ujját hái zagói. Hían ujját naháibálla bóliyaré goto 6 mac lóti óiye dé endilla uggúa oganaizécon bonibálla bóliyaré fottí dec duniyaiye óti ar Rohingyar murobbi ókkole óti hás gorí Bangladecór ehónor inteliyal goborment ibáye mehénnot goríyaré aijja ujudor mazé íbaré ainné. Aní baade etodin foijjonto e tonzim oganaizécon ibá munozzom torika loiyaré óibálla bóliyaré zedún mehénnot ókkol accíl, ham ókkol accíl ar torika ókkol accíl, iín beggúlunoré mukammal gorí aijja duniyar muúntu anausment diyé, duniyar muúntu elan goijjé. Héçe bútore takriban Bangladecór gormentor fottí paáthor torfóttu manúic ókkol accíl, yár fore midiya takriban 250 foijjonto accíl, aró endilla muhajirin kemor mazé anjam dedde NGO, INGO ókkol accíl, hás gorí UNHCR-or manúic óti, endilla WFP-r manúic óti, aró alok alok endilla Rohingyalla báfedde ham gorédde manúic ókkol óti, ar hósusi meheman hísafe zibá oganaizéconor fisóttu takriban 700 foijjonto Rohingya ókkol fottí ek paáthor mazé zimma ada goríbolla e paáthi ibár mazé góille dé, boinne dé héndilla membor ókkoló házir accíl. Hás gorí Rohang decór Rohingyar cántir ruháni Arkanor bosonoré pec goijjé janab Mistar Sojauddin Karimuddine. Fúni sai. Rohingyar cánti Rohangot. Gór gari i doulot hoóñtte aibó tuáñr hamot. Gór gari i doulot hoóñtte aibó tuáñr hamot, hamot no aiyé de i doulot felaibó de tuáñre zillotot. Solos bái zaigói Rohang decót, Rohingyar cánti Rohangot. Górot zaigói de sóbonot, hoóñtte bái? Górot zaigói de sóbonot, dec azad gorí de sát bonot. Górot zai gorí sópponot dec azad gorí de, saát duanot no táikko ar hoilla bái tuñí gúmot. Uçó, zaigói moidanot, solo, zaigói Ruang decot, Rohingyar cánti Ruangot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoñtté bái? Hótom óiboi zalemor hókumot, zodi goró tuñí himmot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoñtté bái? Zodi goró tuñí himmot. Tóile aibó de Allar nusurot. Tóile aibó de Allar nusurot. Solo bái, himmot goró. Kaim goró adalot. Kaim goró adalot. Solo bái, zaigói Ruang decot. Rohingyar cánti Ruangot. Ador muhábbot Rohingyar adot. Ador muhábbot, ador muhábbot Rohingyar adot. Maa baf ustador ki izzot. Nanan dóilla niyamot Allaye diyé de Ruangot. Horé bái? Nanan dóilla, nanan dóilla niyamot Allaye diyé de Ruangot. Ere ki gorór hoillar bái? Solo bái, zodi Ruang decot, Rohingyar cánti Ruangot. Ar ekbar hoó bái, Rohingyar cánti. Ayo, macállah, macállah, macállah. Toi bái, óit fare Rohingya bái boinain beggúlune fúinno yó, buijjó yó, eçé bútore beggúlun cúpi roiyé. Hétolla tamam Rohingya bái boinaindor hañsé ekkán zoruri aros, dorhas, yían óiye de lofzó alfaz hoóde híbar honó kimot nái, mogor otúnor mazé bicí boro kimot, zetúnor mazé e lofzó alfaz híba golot hoiyó de óile, golot goijjó de óile. Hétolla e organization tanzim Muhajire Rohingya kemottu boinné, Muhajirin kemor mazé 13 lakor uore Rohingya bái boinain ókkol asé, fura duniyar mazé milaiyaré 70 lak foijjonto Rohingya ókkol asé, beggúlunore represent goríbo de, nomaindigi goríbo de, uggúa tonzim, organization, party dilor mazé beétor bála ummid rakíyaré, honíkka criticize nogorí, hásorot nogorí, ducmoni nogoríyaré, yián Allar uore, Allar uore yekin rakí de, Allaye hítarar kolobor mazé hídayot di, fura Rohingya koumor azadilla hókolla ham gorí faribólla, ar Rohingyattu ziyán zorurot asé, yíanor mazé imandarir sáñte Allaye taráre thífe rakíbolla, ar niyot loiyaré Allaye kolobore bodoli de. Onora añára 70 lak foijjonto Rohingya ókkole, bái boinain ókkole, zodi dilor mazé yían ummid rakí de óile, zorur Allaye híanore bodoli dibo de. Zendilla Islamor mazé asé, tuñí azadi soódde óile Allaye tuáñre azadi dibo de. Tuñí hók soódde óile hók dibo de. Tuñí kucíc goródde óile tuáñre kamiyab goríbo de. Hétolla hámica diloré dhoóñr gorí Allar hañsé ummid rakíyaré sirif ekkán dilor mazé hotáre yad goijjúm hámica. E ze bái boinain ítara 2012 yó dikké, 2016-17 yó dikké, ar 2024 ó dikké, yárfore yó aijja 8 bosór 9 bosór lóti óiye de Bangladecór mazé híjrotor zindigi gorér, wafes nizor wotónor mazé nizor hók loi zaibolla. Héndilla aró hítarar fisóttu dec bidecóttu tarár fúañti tíaiyé de héndilla becá-becí murobbi ókkol asé, ziíne yó fura Rohingya muhajirin kemottu represent goríbolla bóliyaré tíaiyé de, zetúnot repatriationor thaim aiyé héñtte hókkulór agor hataror mazé zeéñtte Arkanoré azadiré hásil goríbolla holom eriyaré zodi tolwar luwa foré dé óileyó loibolla bóliyaré razi ói baade aijja organization ibá ujudor mazé aiccé dé. Hétolla kessú maincé hásorot goilleyó, kessú manúic razi noóileyó, hók hotá hoóiyaré ducmone foijjonto ijjot goré, misá hotá hoóiyaré fúañijjaye foijjonto cók goré. Yián dilot rakí bórusa yekin nize nizor uore goró dé óile yián taakot kuwot bonibó, zodi ar zonor uore goró dé óile yián komzuri mojburi bonibó. Hétolla e organization ibá ar eçé asé dé manúic iín tuáñr afnar hásor bútottu zetará tuñí nozaileyó hítara nizor wotónor mazé zaibolla bóliyaré aijja 8 bosór lótiyaré bordaror mazé intizar gorér, sirif háñt átor bútore zindegi, ottú terfal nisottú miçi, sirif azadir ek niyacolla bóliyaré aijja 8 bosór híjrotor zindegi guzaijjé dé, ar hók bonodiyó hítaralla kiyólla zibá zouya asé, hítarar hátor mazé organization tonzim ibá boinné. Hámica fottí uggúa Rohingya bái boinainde ekkán hotá hoó, yían aijja sóhi hákikot sóbut óiye. Yían óiye dé Arkanor azadi Rohingyar hók ziyót háijje híyan mazé zaiyaré notuwar dé óile honóttor mazé tuwai faa no zaibou de híyan gelde 70 bosór zaiya ói baade foóila bar ziyót aijje híyot tuwaibálla bóliyaré Rohingyar torfóttu uggúa organization tonzim boinné. Hétolla hoiyé dé, zodi politician siyasotdan borbad óiye dé óile organization tonzim borbad ó dé, mogor uggúa kaid lidar borbad óiye dé óile fura koum borbad zagói, fura koum gumra ói zagói. Hétolla gairot wala nosóli maincór hokkán adot asé dé héçe, endilla ekkán adot asé dé, ziyánor mazé nizolla mukálefot ó zaga híyanor mazé azzur sáte zaiyaré théng golai don, motolob ducmon loi cóukor sáte mukabela gorón, fottí Rohingya bái boinnán héndilla boni zaigói. Aziyar hóbor óiye dé eddúr, fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinnán beggúnoré assalamu alaikum.